Hola, ¿qué tal, Redis? Hola, ¿qué tal, mi gente? Sean todos muy bienvenidos a un nuevo video. En el día de hoy nos vamos a poner bien gangster, mi gente, porque tenemos uno de los clásicos. Así es, mi gente, uno de los clásicos. Y yo sé que tú escuchaste en su tiempo, yo sé que te gustó, yo sé que te tenía en un ambiente como de calle, en un ambiente de maleanteo, pero profundo. O sea, de la gueto, jala gatillo. Ok. Jalagatillo, a mí me encantaba este tema, de hecho lo pasaba escuchando, me ponía bien maleante, me ponía bien flaite, si se puede decir así en Chile. Así que mi gente, no espero más y démosle playa, Jalagatillo. Wow, pero qué duro. Qué duro que es este tema, el video, todo. O sea, yo aquí descubrí que de la gueto también fronteaba, que de la gueto también tiraba, que de la gueto también tiene calle. Y de hecho, también lo descubrimos en el Somos de Calle, que también canta de la gueto. Tú nunca había conocido a alguien que le meta como yo, que juegue tan cabrón, que siento que es tan cabrón. ¿Y se habían percatado que en este video también aparece Ñengo Flow? En esta parte, Ñengo Flow. ¿Ese es Ñengo Flow o es idea mía? Yo creo que sí es Ñengo Flow, pero está como más delgado, ¿no? Bueno, sé que aparece Ñengo Flow en este video, pero no sé si será ese el que está ahí. Sigamos con este video. Ok, mi gente, esto está demasiado durísimo, creo que mi computadora va a reventar ahora mismo. Para las nuevas generaciones, para los que no habían escuchado este temazo, les pido que por favor, después de ver esta video de reacción, lo descarguen, lo agreguen a su lista de reproducción, que es un temazo. Ahí está Ñengo Flow, cabrón. Ahí estaba Ñengo Flow. Yo sabía que aparecía en este video. Por aquí está, miren. Ahí está Ñengo Flow, weón. Quería ver a Ñengo Flow, porque Ñengo Flow yo creo que en ese tiempo también la estaba rompiendo con muchos temazos, que si ustedes quieren también lo vamos a estar reaccionando, así que déjenlo en la descripción. Yo me lo paso por bitch, no me importa quién tú eres, ni tampoco dónde eres, papi, busca tu jefe que también lo rajamos aquí, no creemos en nadie, chico, no tierra de nadie, motherfucking pain with the pita, algo salvaje, I'm black. Y combinar el inglés también y toda esta mierda junto, o sea, yo no me dejo de nadie, yo me lo paso por pic, no me importa quién tú eres, ni de dónde tú eres. O sea, no te metas conmigo, simplemente eso quiere decirte de la gueto y toda la gente que aparece. Oye, pero qué maleante, cabrón. De la GC, como lo hago, la gente pregunta en la calle, si es la madre este malandro. Será un mal parido, un hijo de un bastardo, porque el día que nací se inventaron el malanteo. No es culpa mía si este mundo está al garete, uno nace pa' morir. Está bien, uno nace pa' morir, otro adicto pa' el fulete. Eso es verdad, pues ellos no pidieron nacer así. Si nacieron de la calle, si nacieron del maleanteo, si nacieron así. Por ejemplo, hay muchos cantantes de calle, o sea, que cantan maleanteo porque ellos vivieron así. O sea, son reales, como dice Anuel también, o como muchos artistas del género que quizá hoy en día cantan diferente, pero su inicio fueron así, en el caserío. Qué duro. Ni Dios te va a salvar. O sea, no te metas ahí, cabrón. No te metas en lo que, ¿cómo te puedo decir? En lo que quizás te puede afectar en el día de mañana. Por ejemplo, si algún día alguien te ofrece y te dice, ven para acá, quiero que aprendas de esto. Quiero que te metas en mi combo. Quiero que pruebes de esto. O sea, lo que te está diciendo de la gueto es que no te metas en algo que después el día de mañana te puede perjudicar, hasta te puede matar. Como yo, que le meta tan cabrón, que te toque tan cabrón.
Bar Redis, Redis, me sorprende, miren el temazo que tenemos el día de hoy. Esto se merece un buen like y un buen comentario apoyando a la high school, la vieja escuela del reggaetón, del maleanteo, del hip hop también. O sea, Puerto Rico en la casa. Wow, ¿vieron lo que dijo ahí? Muchos roncan de que andan cantando así como maleanteo, de que son de calle, de que frontean y todo, y después andan de preso, dijo de la gueto. Wow, y ahora me imagino, ¿saben por qué me llamó tanto la atención? Porque me pongo en el lugar de 6ix9ine, de Tekachi, que lo arrestaron. A Anuel también lo arrestaron. Y los dos hablando de calle, o sea, wow. Aquí nadie te conoce, estamos bien a los foques. Y para el que no reconoce, niño, evite el roce. Antes que me encojone, vamos a ver que tiene cojones. Y yo me paro en la milla, aquí no existe reversa. Aquí no existe UCI, mucha menos estrategia. Tampoco lo... Qué malo que se veía de la gueto, pero qué malo que se veía. Y es como raro, porque en ese tiempo también sacaba canciones románticas. Y que saliera con esto fue como un boom. O sea, todos quedamos como que, wow. De la gueto, cabrón. Con el Somos de Calle también. ¡Wow! De la gueto, cabrón. Los azules, ninguis, yécara, teca. Los calles la emitan. Punto 40. Sino con la Glock y también la vedeta. La R chiquitita apuntando tu cabeza. Es la blan, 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 yo le doy. Hay que se me... Blan, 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 yo le doy. ¿Quién decía eso? ¿Quién decía eso? ¿Se me olvidó? ¿Quién era el que decía eso? Por favor, dejen en los comentarios quién era el que decía blan, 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 yo le doy. ¿Era Héctor el Father? ¿O era otro tipo? Bueno, no sé. Miren, ahí están los chamaquitos también en la calle. Algunos tienen máscara. Oye, este video se da, llega a dar miedo, el puto video. Es como el de Somos de Calle. Está conmigo, muerte le doy. No, ya me dio miedo, esto parece una película de terror de la gueto siempre metiendo ahí. Oye, te salió duro de la gueto, cabrón. O sea, en ese tiempo era muy chico, yo no sabía apreciar bien lo que eran los videos, solamente escuchaba, cantaba, pero no sabía apreciar lo que verdaderamente te quería mostrar los videos y el miedo que te meten también. Me encantó, cabrón, se parece a un video de Dross esta mierda. Miren los ojos de la gueto como se ponen rojo ahí. Como que le ponen un efecto y sale alguna mierda, no sé. Me encantó, mi gente. Y no es nada que después creo que sacó el remix de Jala Gatillo, si es que no me equivoco. Lo vamos a estar buscando también, pero sigamos escuchando. Esto a mí me encantó. Usted sabe, lo Kaizo, el jefe de la versatilidad. Mío, la music, yo pain, botín de guerra, siempre. Edu, all day daddy, no nos dejan. Strategy, los reyes del área metro. Me encantó el tema. Me encantó el tema, aparte que sale Ñengo Flow, salen bastantes personas. Jala Gatillo de la gueto rompiendo, cabrón, como siempre. ¡Qué duro! Voy a ver si que está el remix, a ver, voy a buscar Jala Gatillo remix. Creo que sí estaba el remix, con muchos artistas, por ejemplo, a ver, este creo que es. Masacre for life, baby. Masacre musical. Yo my G, what up? O sea, estaba el remix con Ñengo Flow también, qué duro. Lo que hay es plomo, plomo, yo no tiro mambo. Ando con la 9 en el carro, rando, yes. Pa'l desfile en el caco. Y la mata combo que grita como Franco. Lo estoy chequeando, fronteando con mi estilo. Pero ando como Blade masacrando a los vampiros. Hoy salí hasta Kendo Capone, cabrón. Wow, o sea, este tema pegó, pero a full, a full. Y si me cogen fuera el ritmo, me toca lo mismo. Pero cuando yo me muera, lo gaté, jale gatillo. It's the remix. Gala, gatillo.
Ok, ahí le cambiaron la voz al que decía jala gatillo. Con la 40 de rata, gringo saca el Amplify y el casco te aplasta. Tengo 7 de cara con la munición, no se gasta. Yendo con galaca por la chipazo de Kaiser. Sí recuerdo, mi gente, se me había olvidado el remix, pero está durísimo, o sea, los que salían aquí, hasta Kendo. Y con escopeta, champion boys, jalamos y no fumamos Philly. Si esta acaba la movie, pendeja se Bruce Willis. Jala gatillo pa' que reviente. Atraviésale el cuchillo pa' que no suene el galillo. Aleanteo fino del bajo mundo bien clandestino. Con él combino los fríos y los asesinos. A este quería escuchar yo, a Ñengo Flow, cabrón. O sea, Ñengo Flow en este tema, rompiendo. Siendo monetaria, estoy poteo doblando tinta. La que lo muro y no lo pique pa' que el cuello se le tire. Y suban las ventas, soplate dos con la herramienta, puñeta. Que el que no es de aquí se muere cuando entra. El que no esté aquí se muere cuando entra, imagínate eso. O sea, cuando Ñengo Flow cantaba en ese tiempo, todos decían, o sea, tú escuchabas a Ñengo Flow en ese tiempo y decías, ah, maleante, ah, flaite, ah, mira, este está escuchando a Ñengo Flow. Como que nadie le gustaba a Ñengo Flow en ese tiempo en mi país porque cantaba como puro maleanteo en ese tiempo, como que no era tanto romántico, era puro maleanteo. Está rodando bien, tengo que cuidar lo mío. Tiradole un sueldo fijo porque hay que mantener el hijo. Tráeme el lagartijo, que este kiosco se queda abierto si vienen los enemigos. Que está ready, bien despierto. O sea, preparados para los enemigos. Si es que vienen los enemigos, ya tenemos los gatillos, jala gatillo y matamos y le damos. Y Ñengo Flow siempre con el maleanteo duro, cabrón. Espérate, Kendo Capone es una puta bestia en el maleanteo y eso todos lo saben. Aquí nadie puede negar que Kendo Capone la rompe. Así que Free Kendo, como siempre lo digo, siempre recordando a Free Kendo en mi canal, T-Max Ray. Brady, llegaríamos hasta aquí con esta video reacción. Espero que te haya gustado. Si quieren más video reacciones antiguas, Hey School, de la vieja escuela, déjenla toda en los comentarios. Dejen su mejor reacción, dejen la mejor canción, porque yo hay muchas que no recuerdo y ustedes me la van a hacer saber todas en los comentarios. Así que si te gustó el video, puedes suscribirte a mi canal para que te lleguen muchos más videos también y tocar la campanita de notificaciones, obviamente, para que te lleguen todas las notificaciones de los videos que estés subiendo. No olvides seguirme en mi cuenta de Instagram, te la voy a dejar aquí en la descripción para que la cliques, para que me sigas y estés activo con todo lo que sea T-Max Ready. Así que nos vemos pronto. Adiós, Ready.